Dillon de Cornouailles, récit extrait des Contes et légendes bretonnes, lecture par Christophe Tabar. Au temps d'Alain le Grand, seigneur de toute la Bretagne, vécut le noble chevalier Dillon de Cornouailles. Par sa belle vaillance et ses exploits, il s'était acquis grand honneur en maintes contrées. Depuis 10 ans qu'il chevauchait hardiment à la recherche de belles aventures, tous disaient de lui que, même au temps du roi Arthur, on ne connut pas de plus loyal et de plus féal compagnon que Dillon de Cornouailles. Hélas, l'homme est si chétive créature que nul ne se peut tenir assuré de ne point faiblir dans le chemin de la vie. Donc le téméraire Dillon avait fait serment de ne pas connaître l'amour. Or les femmes, le voyant si beau de visage et de si noble mine, souhaitaient de l'aimer. Et lui ne prenait pas souci d'elle et se croyait bien fort contre leurs doux regards et soupirs. Il arriva qu'en de grands combats contre les hommes du Nord, Dillon reçut de fortes blessures et fut quelque temps menacé de mort. Il s'en revint tout faible et languissant en son pays de Cornouailles. Là, une fièvre ardente l'obligea de s'arrêter au château où demeurait le chevalier Hoël et sa femme Avoise. Le voyant en si pitoyable état, Hoël, qu'il avait en haute estime et affection, lui dit « Ami Dillon, vous savez qu'il me faut partir sans tarder pour la guerre. Demeurez ici. Ma femme, qui est habile en l'art de guérir, tiendra à grand honneur de vous soigner pour l'amour de moi. » Et le bon chevalier s'en fut ainsi guerroyer contre les hommes du Nord, sans nulle méfiance en son âme loyale. Mais Avoise était dame de grande beauté et habile à jouer avec le cœur des hommes. Elle se dépita de voir que Dillon n'avait pas de regard pour elle, et lorsqu'elle apprit par quel serment téméraire il s'était lié, elle sourit de pitié. Sample complete. Ready to continue?